နတ်မင်းကြီးလေးပါး အစောင့်အရှောက်ကာထား။ အကာအကွယ်အစောင့်အရှောက်မရှိတဲ့အိမ်ကို ရန်သူနဲ့သူခိုးဓားပြတွေ အလွယ်တကူ ဝင်ရောက်လုယက်ဖျက်ဆီးနိုင်တယ်။ ခြံစည်းရိုး၊ တံတိုင်း အကာအကွယ်ကောင်းကောင်းလုပ်ထားမယ်၊ ခတ်ထားမယ်ဆိုရင်တော့ တော်ရုံလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ ဒုက္ခမပေးနိုင်ဘူး။ အစောင့်အရှောက်ကောင်းရင်ကောင်းသလို အိုးအိမ်လုံခြုံတယ်။ အပြင်ဘက်ဒုက္ခပေးတတ်တဲ့ မျက်စိနဲ့မြင်နိုင်တဲ့ရန်သူကို ကာကွယ်ဖို့လွယ်ပေမဲ့ မမြင်ရတဲ့ ရိုးရိုးသာမန်မျက်စိနဲ့မမြင်နိုင်တဲ့ အနှောင့်အယှက်ကို ကာကွယ်ဖို့ဆိုတာမလွယ်ဘူး။ ကုသိုလ်အစောင့်အရှောက်၊ နတ်ကောင်းနတ်မြတ်တွေရဲ့အစောင့်အရှောက်နဲ့ ကာကွယ်မှပဲရတယ်။ ဒါကြောင့် မျက်စိနဲ့မမြင်နိုင်တဲ့ သူတစ်ပါးရဲ့မကောင်းကြံတာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ကံဆိုးကံညံ့တွေကို ဖယ်ရှားလိုလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်၊ အကာအကွယ်အစောင့်အရှောက်ကောင်းကောင်းတစ်ခုလိုချင်တယ်ဆိုရင်တော့ နံပါတ် 1၊ တတ်နိုင်သလောက် ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကို ပြုလုပ်ပြီး အမျှပေးဝေပါ။ နံပါတ် 2၊ နတ်မင်းကြီးလေးပါးအစောင့်အရှောက်ဂါထာကို နေ့စဉ်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါ။ မိတ်ဆွေများအတွက် နတ်မင်းကြီးလေးပါးအစောင့်အရှောက်ဂါထာကို မျှဝေပေးလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, Tepi amhe nurakkhantu arogena sukhena ca. မိတ်ဆွေများအားလုံး နတ်မင်းကြီးလေးပါးရဲ့ အစောင့်အရှောက်ကို ရရှိပြီး အိမ်တွင်းအိမ်ပါ ကျရောက်တတ်တဲ့ ဘေးအန္တရာယ်အမျိုးမျိုးမှ ကင်းဝေးနိုင်ကြပါစေ။ ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း၊ စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံကြပါစေ။